Ingéda bôt ba kôba ba bi yémbél i gwét, ba bé jo i Ngog Lituba ni i bôt ba bé gwés le ba jôp i base i baôm mbom isi. Nyen ba bi kit le man mee ba yil nye ni bilem bini le gwéha, maliga ni ômsiñ. Bôt ba kôba ba tehe le inyu i boñ le loñ i yin bañ, i nsômbla le ba tek mbok ni ngim mut i ntat le mam ma kee hikokok, le yubda i ba bañ. I mut nu nyen a yé mbombok. Mut nu loñ i ntep. Mut nu a mbambal mbok i ngéda mut mu lihaa jé a bak a gwéé mbok tole mut nu a nkop mbok ibale bo mut mu lihaa jé a bak bé mbombok. Mbombok a yi ndugi ligwéé li mbok tole mayi ma mbok, hala wee niñ i bôt ba kôba ni mbok yomede. Mbok yomede hala wee i mam Hilôlômbi a bi bok ipôla yéé ni man mee. Mbombok a nkit mam ingéda bôt ba mpodok, ba podok, nyen a nsôk. Hala wee a yé mut a nyoñ ndun i emble i yom bôt ba mpot. Mbombok a yé mut maliga inyule a nyi le bôt ba kôba ba bé sébél ki Hilôlômbi le Kimaltjai. Hala wee maliga ma Hilôlômbi ma yé nlélém tjai di tjai. Jon u nok le maliga ma njôp i ndek. U nogok ki le maliga ma nkôm bé mbus ño. Hala wee maliga ma nyi bé bitek. Mbombok a yé mut gwéha. Jon u nok le ndiñ i ta bé ni hison. U nogok ki le u je yo lam i kuñi, u wok nyuu yo i mélél isi. Hala wee gwéha i nwéha bé nyuu. Mbombok a ntat loñ yé ni ngui i bi tina nye le a nla sayap ibale bôt ba nôñôl i kokok. Mbombok a nkôp nsañ, a nlama kot bôt i loñ yé. A nlama sañgal bôt le diun di ba bañ ipôla yap. A nlama yéñ le loñ yé i hol. Mbombok a nla hok i ngéda mam ma nke bé loñge, ibale bôt ba njôp i njel yubda. Mbombok a njôp bé i jimb libe. Mbombok a nip bé. Jon u nok le lipoñgo li ngôrô li nje bé i yañan. Hala a yé mut nu a nkadal bé to nip i yañan yom. Inyule mbombok a nlama ba mut peles. Mut nu a nlama bé bagla ni njel Hilôlômbi. Matiñ ma Hilôlômbi ma nkiha bas bas ni matiñ ma mbok. Kikii hihéga, bégés i nsoñ bo nyuñ, u nip bañ, u ke bañ njom i ke bisu. Mut nu a bi neebe bisu bi Hilôlômbi ni bi loñ le a ga sal nson wé loñge ni ikédé mapubi. Mut nu a neebe le niñ yé i nlama ba ngim ndémbél. Jon u nok le ñem i nkwo bé bôk. Hala wee i mut a nyi gwéha, a niñ loñge. a ta bé mut a ntééba, a ntééda béba i ke bisu. I ngéda kôba ki le, ibale bo ndi mbombog a mbep kena loñ, a nyilba nyemede. Jon u nok le, u yé u wo, u nihbe nañ gwégwéé. Hala wee u yé u bôk mbén, u nihbe kokse. Inyule mbok i niiga hiki man mee njel i nke yak Hilôlômbi, i ntibil i bogok. Mbok i yé maliga ma ma yé ikédé mapubi ma Hilôlômbi a bi ti kikii tik libak li man mee. Jon nu ni nu a yé man mee, a leegege Hilôlômbi, a nlama emble mbok, a neebe biniigana bi mbok ni hémle gwo. Mbombog a nyi le a ta bé i ngii mbok, i ngii loñ, to i ngii mbén. Jon u nok le mut a nje njék ndi mut a nje bé loñ. Mintjep mi yé ngandak ikédé mbok mee. Hiki ntjep i gwé mut a yé ño, ndi a gwé bé jôi li mbombog. Kiki hihéga, i pes matibla, u gwé bauum, i pes kokse bôt, u gwé ngéngé i ke bisu. Ndi i bôt bana bobasôna ba yé isi mbombog nu a bi téba inyu loñ yosôna. Di gwé mbok mabui tole mbok matu, mbok nkôda ntôñ, mbok bañ, mbok lôk mpôô le mbok bati. I mut a yé ño i mbok mabui ba nsébél nye le mbombog. I mut a yé ño i mbok nkôda ntôñ a gwé jôl li um, a gwé jôl li um, a nsayap bé. I mut a yé ño i mbok bañ a yé mpôdôl, a nsayap bé inyule a gwé nsasaya nu a nsayap ndi a lak ki ok. I mut a yé ño i mbok lôk mpôô ba nsébél nye le Pepe. I mut a yé ño i mbok bati ba nsébél nye le Nkon mut. Inyu boñ le u ba mbombok, u mbôdôl i boñ hala wee linyañ li bôt, hala wee bilôk bi nyuñ gwon bi ntep we le u nla ba mbombok. U ntagbe i juu, hala wee lisañ li bôt, i mbus u kee i ndap yoñ bôt. U ntagbe litén ndi to loñ i ntep. U tééda le loñ i nla bé tep we ibale bo hiki homa u nlôô i bôt ba ba neebe bé le u nla ba mbombog. I ngéda bôt ba kôba, u bé u yila nhôôlak mut nyen ba bé jubus we i suklu le w'a yila mbombog. Inyule bôt ba bana ngéda i nigil bilem gwoñ ni i yi too bilem bi bi nkiha ni bilem bi mbombog. Jon u nok le i mut a niñ ni kul yéé nyen a nyi kikii i nhép.